I think I'll start מיט אנהייבן מיט פשוט א יסודות'דיגע ענין וואס די רבי האט אויפגעטון אין ענייני משיח, and there's something which במשך a lot of time אין הערות whatever people always had a קשיא, איז אינגאנצן נישט געווען פארשטאנדיג, און like I say אין די הערות שרייבן every ממש very frequent די שאלה, and I think it's א יסודות'דיגע ענין זאל מען רעדן וועגן דעם. And that is on די שיחה אויף חלק כ"ז הידוע בחוקותי. בקיצור אזוי, די גמרא זאגט אין ברכות ל"ד, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולם, אל די נבואות אויף די נביאים, you know, ווי ס'וועט זיין גוט לעתיד לבוא, די אלע עניינים, לא נתנבאו אלא לימות המשיח. They only were saying נבואה for ימות המשיח. אבל לעולם הבא, זעט אלע עניינים, אלע ניסים און אלע זאכן, דאס איז פאר ימות המשיח. אבל לעולם הבא, which comes after ימות המשיח, עין לא ראתה אלוקים זולתך, דאס ווייסט קיינער נישט, דאס איז נאר דער אייבערשטער אליין. און די גמרא איז ממשיך, ופליגא דשמואל. רבי יוחנן קריגט זיך מיט שמואל. דאמר שמואל, אין בין עולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכיות בלבד. דאס הייסט, ער זאגט אז ימות המשיח איז עולם כמנהגו נוהג. ס'איז נאר שעבוד מלכיות בלבד. In other words, there won't be אין גלות, there won't be any any מלכים, you know, over them, ווי מלך המשיח and that's it. איז דאך באוואוסט וואס אל די מפרשים ask on די רמב"ם. He פסק'נס אין הלכות תשובה and אין הלכות מלכים, ער זאגט לשון הזה, אל יעלה על הדעת על הלב שבימות המשיח יבוטל דבר מנהגו של עולם או יהיה שם חידוש במעשה בראשית נאר עולם כמנהגו נוהג. דאס איז ווי שמואל. אמרו חכמים אין בין עולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכות בלבד. In the other hand, אין הלכות תשובה פרק ח' he says, אמרו חכמים כל הנביאים לא ניבאו אלא לימות המשיח, אבל עולם הבא עין לא ראתה אלקים זולתך. פרעגן אלע אז די גמרא שטייט אז די צוויי דעות זענען סותרים זה בזה. ווארום לויט שמואל קען מען דאך נישט זאגן כל הנביאים נתנבאו די אלע ניסים ונפלאות go on ימות המשיח. ווארום ער האלט דאך אז עולם כמנהגו נוהג. דאס איז דאך פשט אין גמרא ופליגא דשמואל, אז שמואל קען נישט מסכים זיין מיט רבי יוחנן. און מען קוקט אין רמב"ם ברענגט ער סיי ער פסק'נט ווי שמואל, און סיי ער ברענגט די מימרא פון רבי יוחנן. און דערנאך איז דא נאך דא כמה וכמה סתירות וואס די כסף משנה מען פרעגט אויפן רמב"ם כידוע, but I don't want personal time to go into it, but this is like one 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 נקודה. איז אויף דעם איז דא די ביאור פון די רבי וואס דאס איז געדרוקט אין חלק כ"ז בחוקותי, די רבי spoke about I think it was ל"ד or ל"ג י"ב תמוז with a whole המשך with it, then you know די די רבי was מגיה for a guy חקרי זמנים, א ליבאוויטשער שטיקל הייסט הלוי דאכט זיך, רבי ירמי' הלוי. He gave out a ספר so he got די הנחה און די רבי was מגיה it בשעתו it was printed but later די רבי was מגיה it again for ליקוטי שיחות און דאס איז דאך די גרויסע אויפטו וואס די רבי טוט אויף אין דעת הרמב"ם אז די רמב"ם האלט אז אין ימות המשיח עצמו I'm sure everyone knows this that אין ימות המשיח alone will be תקופה two separate תקופות. דאס וואס די רמב"ם פסק'נט אין בין עולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכות און עולם כמנהגו נוהג, דאס איז נאר אין די ערשטע תקופה. מה שאין כן אבער אין די צווייטע תקופה פון ימות המשיח איז די רמב"ם מודה אז ס'וועט ווערן בטל מנהגו של עולם, און ס'וועט זיין א הנהגה ניסית שלמעלה מדרך הטבע, ובמילא מיט דעם קען מען דאך פארענטפערן די סתירה. דאס וואס ער פסק'נט ווי שמואל מיינט מען דאך נאר די ערשטע תקופה. מה שאין כן וואס ער פסק'נט ווי רבי יוחנן אז כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח מיינט ער ימות המשיח וואס איז חלק שני, די תקופה שניה. און ווי די רבי איז מאריך דארט מיט כמה וכמה סתירות, I mean, you know about תכשיטים שבת, דא פסק'נט ער אזוי און דא פסק'נט ער אזוי. און ער איז ממשיך דארטן אזוי, לכאורה וויבאלד דער רמב ם האלט אז ימות המשיח בכלל איז נישט פארבונדן מיט שינוי מנהגו של עולם, אין בעולם הזה אלא ימות המשיח בלבד, איז אזוי, אויב אזוי, פון וואנעט ווייסט מען בכלל, פון וואנעט איז דא א הכרח צו זאגן אז ס'וועט ווערן א תקופה שניה, מהיכי תיתי? אפשר וועט זיין נאר תקופה ראשונה און פון דארטן וועט זיין עולם הבא? זאגט דער רבי ניין. און ער פרעגט וואס וועט זיין מיטאמאל, how would it happen that מיטאמאל תקופה ש, מיטאמאל תקופה ש, how is this gonna happen? און פון וואנעט ווייסט מען אט דער ענין? זאגט זאגט דער רבי בהקדם דדברי הרמב ם אין איגרת תחיית המתים, ער שרייבט דארטן אז דאס וואס ער האט געטייטשט אין ספר היד אז ס'איז אלץ בדרך משל, וגר זאב און כבש טייטשט עס מיינט נישט כפשוטו, נאר דאס מיינט ישראל מיט מיט אומות העולם כבש און זאב, וכיוצא בזה, דאס וואס איך האב געשריבען אז ס'איז נאר בדרך משל, אין דברינו החלטי שהם משל, ואפשר שיתקיימו כפשוטו, וואס איז פשט? What does it mean? אט זאגט ער אזוי און זאגט ער אפשר נישט. איז די רבי מבאר פשט אין כוונת הרמב ם. ס'איז דאך דא די גמרא אין סנהדרין צדיק ח' אז ס'איז דא א סתירה פון צוויי פסוקים. אט שטייט וארא עם ענני שמיא אז משיח וועט קומען עם ענני שמיא, אינגאנצן הנהגה ניסית, און דערנאך איז דא אן אנדער פסוק בנוגע משיח עני ורוכב על חמור. פרעגט די גמרא היתכן, ווי קען מען פארענטפערן די סתירה? ענטפערט די גמרא, זכו, אויב ס'איז זכו, דאס הייסט זכו אז ס'וועט ווערן פריער מצד די זכות פון אידן, יעמאלט איז עם ענני שמיא הנהגה ניסית, לא זכו, יעמאלט וועט זיין בעתה, ס'וועט נישט זיין קיין ענין פון פריער נאר בעתה, יעמאלט וועט זיין הנהגה טבעית, עני ורוכב על חמור. במילא פארשטייט מען פארשטייט מען פון דעם אז בשעת אידן זענען אין א מצב פון זכו דורך זייער מעשים וכו' וכו', יעמאלט איז מען זוכה צו הנהגה ניסית. במילא זאגט דער רבי אזוי. די ערשטע זאך זאגט דער רבי אז דער רמב ם אין ספר היד וואס איז א ספר הלכות, ער ברענגט אלע הלכות וואס איז מצד ווי ס'איז מוכרח ווי צו זיין, בעיתו. זכו איז דאך שוין תלוי אין הנהגה צו הכל בידי שמים יש שמים, that he doesn't bring. ער ברענגט נישט די סדר פון זכו. אין ספר היד ברענגט ער די הנהגה טבעית, עולם כמנהגו נוהג, ווארום די רמב ם הספר הלכות he brings the way it's מוכרח מצד סדר העולם, not מצד זכו. ס'איז very, איך מיין ס'איז א very big ווארט אין אסאך עניינים. מה שאין כן אבער אויב ס'איז זכו טאקע, יעמאלט זאגט די רמב ם אין דברינו החלטי, ווארום ס'קען דאך זיין א זכו, ובמילא זאגט ער אין דברינו חכם אז ס'קען זיין ס'וועט יא זיין הנהגה שלמעלה מדרך הטבע תיכף ומיד. במילא לפי זה זאגט די רבי פארשטייט מען זייער גוט פארוואס ס'איז מוכרח צו זאגען אז ס'וועט ווערען א תקופה שניה. ווייל בשעת וועט זיין תקופה ראשונה, וואס ווי די רמב ם אליין שרייבט אין הלכות מלכים אז דארטן וועט בטל ווערן ס'וועט נישט זיין קיין נוגש ומבטל that won't let אידן be עוסק בתורה ומצוות, ואדרבה די רמב ם writes יהיו פנויים בתורה וחכמתה און אפילו עסק כל העולם איז לדעת הוויה, ולפיכך ישראל יהיו ישראל חכמים גדולים ווי ער שרייבט. דאס גייט אויף תקופה ראשונה, כמים לים מכסים, איז דאך פארשטאנדיג אז דאס איז זיכער א שלימות אין מצב פון זכו, what else do you need that אידן will be occupied totally לדעת הוויה כמים לים מכסים. פארשטייט מען דאך בדרך ממילא אז דורך דערויף ס'וועט אדורכגיין א זמן אין תקופה ראשונה און ס'וועט זיין אזא עבודה ביי אידן וועט ווערן זכו, במילא וועט גלייך קומען די ענין פון תקופה שניה און יעמאלט וועט זיין הנהגה ניסית על דרך ווי די גמרא זאגט אז זכו איז מענין שמיא. און דאס איז אויך די ביאור, און דאס איז אויך די ביאור פארוואס די רמב ם שרייבט גארנישט פון תחיית המתים, וואס לכאורה תחיית המתים איז דאס א אמת'ן ביטול הנהגה של עולם. די רמב ם האלט דאך אז תחיית המתים איז א חלק פון ימות המשיח, זיכער ווייסט איר די מחלוקת הידועה פון רמבן און די ראבד מיט די רמב ם ברענגט זיך אומעטום, די רמב ם לערנט ס'דא ימות המשיח, תחיית המתים איז ימות המשיח, דערנאך איז דא עולם הבא לויט דעת הרמב ם דאס איז נשמות בלי גופים ווי ער איז מאריך אין הלכות תשובה, די רמבן, די ראבד, זיי קריגן און זאגן ניין, עס איז דא ימות המשיח, און דערנאך איז דא עולם הבא וואס איז עולם התחייה נשמות בגופים. עולם הבא ס'וועט טאקע זיין אין העכער מדרגה ניזונים מזיו השכינה וכו' וכו' וכו', אבער ביי עולם התחייה ביי זיי איז נישט קיין חלק פון ימות המשיח, that's already goes into the category that's עולם הבא. איז די רבי מכריח אז מ'מוז אזוי זאגען ווי איך האב געזאגט אז ס'דא א תקופה שניה, ווארום how could the רמב ם write that בימות המשיח איז נישטא קיין שינוי מנהגו של עולם, what about תחיית המתים וואס לויט די רמב ם איז דאך דאס א חלק פון ימות המשיח, ואין לך שינוי מנהגו של עולם בתחיית המתים. זאגט די רבי דאס איז די ביאור ווארום די ערשטע תקופה וועט צוברענגען צו תקופה שניה, און תחיית המתים וועט זיין אין תקופה שניה. הנהגה ניסית טאקע, און די רמב ם doesn't bring it because he's only speaking about תקופה ראשונה, the way it's מוכרח. על כל פנים, די שאלה דא איז, וואס like I said, איז א old שאלה וואס מען פרעגט אן א שיעור. So במילא in other words, לויט די רמב ם there's no סתירה. ער פסק'נט תקופה ראשונה ווי שמואל, און דאס וואס רבי יוחנן זאגט ימות המשיח כל הנביאים לא נתנבאו גייט ארויף אויף תקופה שניה. איז די שאלה וואס מען פרעגט דא, אבער סוף סוף די רמב ם איז דאך סותר די גמרא. די גמרא זאגט בפירוש אז רבי יוחנן און שמואל ופליגי. So די רבי ברענגט אין די הערה אז אין שלש שטייט אז ופליגי לאו דווקא מען קריגט זיך יעדע איינער רעדט וועגן אנדערע עניינים, בכלל אלא ופליגי לאו דווקא מען קריגט זיך. אזוי ברענגט זיך אין די הערה דארטן. די שאלה איז אבער מען זעט דאך אבער פון גמרא נישט אזוי. We learned אין פסחים דף ס"ח, מיר learning פסחים, I'm sure you guys know this year's פסחים, האבן מיר געלערנט אזוי, רב חסדא פרעגט א קשיא, פסחים ס"ח, די זעלבע גמרא זעהט דא אין סנהדרין, רב חסדא געפרעגט א קשיא, שטייט וחפרה הלבנה ובושה החמה כי מלאך הוויה צבאות, וחפרה הלבנה ובושה החמה מיינט אז זיי וועלן זיך שעמען, זיי וועלן שוין נישט לייכטן, they won't be. They'll be, פשוט זיי וועלן זיך שעמען because דער מען וועט עס נישט דארפן האבן. לאידך גיסא איז דא אן אנדער פסוק והיה לעתיד לבוא אור הלבנה כאור החמה ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת ימים. די לבנה איז gonna become like די חמה און די חמה will become שבעתיים כאור שבעת ימים. איז דאך א סתירה, איין פסוק שטייט לעתיד לבוא וחפרה they won't בכלל זיי וועלן נישט לייכטן, און א צווייטן פסוק שטייט פונקט פארקערט. ענטפערט די גמרא לא קשיא. כאן לימות המשיח, לימות המשיח וועט זיין די ענין פון אור הלבנה כאור החמה, מה שאין כן אבער לעולם הבא וועט זיין אזויפיל גילוי פון די אייבערשטער אין עולם הבא, יעמאלט וועט זיין וחפרה, מיר וועלן שוין נישט דארפן אנקומען צו שמש וירח, זיי וועלן האבן אור פון די שכינה אליין. אזוי טייטשט רשי דארט אין פשט. פרעגט די גמרא what about שמואל? שמואל דאמר אז אין בין המזמין אלא שבעה מחנות בלבד, וועט דאך ימות המשיח נישט זיין א ענין פון שבעתיים ואור הלבנה כאור החמה, ס'זאל זיין עולם כמנהגו נוהג, ווי פארענטפערט מען די פסוק? היתכן? יו קענט סעי כאן בימי עולם הבא כאן בימות המשיח, באט ביי ימות המשיח וועט עס נאך נישט זיין די ענין פון והיה שבעתיים כשבעת ימים. וואס טוט מען? ענטפערט די גמרא, באמת'ן גייען זיי ביידע אויף עולם הבא, ווארום וואט יו קאל בימות המשיח איז אויך געווען א גענוג. די חילוק איז וואס ס'רעדט זיך כאן במחנה צדיקים במחנה שכינה. במחנה שכינה, exactly what it means איז דא גאנצע אקוועטאריע וואס עס מיינט, ס'ווענדט זיך וואו די מחנה שכינה, וויבאלד דארטן איז דא גילוי שכינה ממש, איז דארטן טאקע זיין וכפרה בעולם הבא, ווארום מיט האבן די אור פון שכינה מיט נישט דארפן האבן, מה שאין כן במחנה צדיקים לעולם הבא, דארטן וועט זיין די ענין פון וכפרה, וועט זיין די ענין פון שבעתיים דארטן אור הלבנה כחמה. שטעלט זיך די שאלה אויב מען זאל אננעמען לויט ווי די רבי איז מבאר אז ס'דא צוויי תקופות, און אפילו שמואל איז מעיד אז בתקופה שניה וועט זיין א ענין פון הנהגה ניסית, וואס פרעגט די גמרא דא קשיא? וואס איז די קשיא? ער קען זאגען כאן לימות המשיח בתקופה שניה וועט זיין שבעתיים, און לעולם הבא וועט זיין פונקט ווי מ'האט געענטפערט פריער, נאר די חילוק איז אז לויט שמואל מוז דאס גיין נאר אויף תקופה שניה. ועל דרך זה איז דא איז no time פשוט to go in די אלע גאנצע עניינים וואס די רבי פרעגט פון שבת דארטן לגבי תכשיט, אויך קומט אויס קלאר א נפקא מינה בפועל, אויב מען זאל זאגן אז אפי' לויט די רבי'ס ביאור איז דאך שווער ווי שטימט דאס מיט די גמרא? דאס איז די שאלה וואס איז שטענדיג געווען שווער. און מען קען זאגן אין דעם א ווארט אזוי, עס קען זיין ס'איז אמת אויך, and could be it makes sense too. The whole ראיה that there is תקופה שניה אין ימות המשיח איז מתאים נאר לויט די רמב ם. ווי די רבי'ס לשון איז אין לקוטי שיחות, ער זאגט אזוי אין סעיף ט', how could the רמב ם write ימות המשיח לבטל, איינער פון די י ג עיקרים איז דאך תחיית המתים, דאס איז ביטול מנהגו של עולם, בשלימא לפי השיטות שעולם התחייה הוא עולם הבא, שלימות השכר איז נשמות בגופם תחיית המתים, און במילא האט דאס גארנישט צו טון פון ימות המשיח like I said before, עולם הבא. ס'האט גארנישט צוטון מיט ימות המשיח. אבער לויט די רמב ם וואס ער האלט עולם הבא מיינט מען עולם נשמות בלי גוף. עולם התחייה איז נישט די תכלית שלימות השכר, נאר דאס איז תחיית המתים איז א חלק פון ימות המשיח. פאר ס'וועט זיין עולם הבא. איז דאך שווער, this וואס די רבי was asking, how could the רמב ם say that there's no שינוי מנהגו של עולם, איז דאס גופא איז א מוכרח צו זאגען אז ס'וועט זיין צוויי תקופות. מה שאין כן אבער אויב מען לערנט ווי די אנדער שיטה ווי די רמב ם ווי די ראבד אז עולם התחייה איז נישט תחיית המשיח נאר עולם התחייה איז עולם הבא איז טאקע נישטא קיין הכרח אז ס'איז דא צוויי תקופות. ימות המשיח, אויב מען לערנט ווי שמואל, אין בעולם הזה, in other words, you could hold like שמואל, יעמאלט איז די גאנצע, די גאנצע ימות המשיח קען איך זעהן. די גאנצע יסוד שטאמט דאך, הייסט עס פון, נעמט זיך פון תחיית המתים, אויב אבער מען לערנט אז תחיית המתים איז עולם הבא, so there is no הכרח to say that there's two תקופות ימי משיח. און אין חלק ט ו, די שיחה פון עשרה בטבת וואס דארטן די ערשטע מאל אין שיחה וואס דערמאנט זיך די ענין פון שני תקופות, דארטן טייטשט דער חכם אין רמב ם אז סידור מלאך ולא עוד גייט אויף תקופה שניה, so there's א הערה there, 56 איז לשון, he brings די ראיה פון תקופות, און די רבי'ס לשון איז אזוי, הוכחה זו היא רק לשיטת הרמב ם הלכות תשובה שעולם הבא רק לנשמות ולא עולם התחייה. שלפי זה על כרחך צריך לומר שתחיית המתים איז א תקופה ימות המשיח במילא דאס צו מכריח זאגן אז ס'איז דא צוויי תקופות ווייל תחיית המתים איז דאך מה שאין כן לדעת הרמב ן בשער הגמול ועוד שעולם הבא איז עולם התחייה אין הכרח אז ס'איז דא צוויי תקופות ימות המשיח לפי למשל לויט די שיטה די רמב ן if we'll ask how is שיטת שמואל he'll tell you ימות המשיח איז אין כנגד entire thing because there's no הכרח אזוי שטייט קלאר דא אין די רבי'ס סיפור. במילא איז אזוי, לפי זה קען מען זאגן אזוי, there is a ספר from ממש חד מקדמוי, פון די. לאנגע, ניין, פון די old אחרונים, נישט פון די, וואס ער זאגט, ער שטעלט זיך אין רמב ם הלכות תשובה, און ער זאגט דארטן אז די מחלוקת צווישן די רמב ם און ראבד, וואס איז עולם התחייה, צו עולם התחייה איז ימות המשיח, אדער ס'ווי דער ראבד און די רמבן עולם הבא, זאגט ער הן דברים עתיקים מחלוקת ישנה בכמה תנאים ואמוראים בענין זה במדרש הנעלם בזוהר פרשת תולדות. און אזוי שטייט דארטן אויך, ס'איז דא אין די back דער'ס א פירוש בציוני מרן, so he also says רמב ם שיטה שטייט קלאר אין פרשת תולדות בלשונו ממש של רבינו. דערנאך איז דא נאך א ספר וואס ער זאגט, בכלל they bring that די רמב ם, there's ספרים on this, רמב ם והזוהר have met, even though officially ווייסט מען נישט די רמב ם קבלה זוהר, אבער ס'איז דא ספרים וואס זענען מכריח אז מ'מוז זאגן אז די רמב ם האט געזען די זוהר, און ס'איז דא כמה וכמה פסקי דינים וואס ער פסק'נט לויט זוהר. There is a ספר I'm sure you know ר' מאיר שפירא מאיר שער תשובות אור המאיר, so he also brings, he has a סימן there, כמה וכמה עניינים there is no ברירה you have to say די רמב ם'ס מקור שטאמט פון זוהר. So this ספר also he writes ועיין בהשגת ראבד והרהור להראות עליו וכן מה שסיים, זאגט ער כמעט באותו לשון שטייט אין זוהר, he says וכל וכן המאמין בזוהר הקדוש מוכרח לפרש כפי רמב ם. So here they bring די לשונות פון זוהר, but די נקודת הענין איז אזוי, so here we see clearly that there are two דעות צווישן תנאים און אמוראים אין זוהר, whether we hold like די רמב ם שיטה that תחיית המתים איז א חלק מימות משיח ווארום עולם הבא איז נשמות בלי גופים, אדער פארקערט, אדער ווי די ראבד. במילא קען מען דאך שוין זאגן לכאורה זייער פשוט אז די גמרא בכלל תלמוד בבלי האלט ווי שיטת הרמבן, שיטת הרמבן ווי די ראבד, אז עולם הבא איז עולם התחייה. במילא לפי זה איז דאך שוין נישטא קיין הכרח אז אין ימות המשיח איז דא צוויי תקופות, ווי דער רבי זאגט אליין. און ווען שמואל לשיטה זו, see, שמואל didn't say בפירוש anything, you can learn שמואל how you learn it. לויט this שיטה, they learn פשט אין בין לעולם הזה means כל ימות המשיח. מהיכי תיתי זאגן מחלק זיין ביניהם? במילא דעריבער די גמרא לשיטה זו האט געדארפט זאגן ופליגא דרבי יוחנן, ווארום קענסט נישט זאגן אין די צווייטע תקופה אז דארטן איז עיין אז כל הנביאים נצטוו בימות המשיח, because according to them it's an entire ימות המשיח, ועל דרך זה איז פארשטאנדיג וואס די גמרא אין פסחים פרעגט, וויבאלד די גמרא האלט ווי די שיטה ווי די רמבן, קענסט דאך שוין זאגן אז שבעתיים דארטן ווי לשון כהיום איז אויף די תקופה שניה, ווארום די גמרא לערנט שמואל איז גאנץ ימות המשיח. דעריבער פרעגט די גמרא זייער גוט קשיא, וואס וועט ער ענטפערן די סתירה, און ער מוז ענטפערן עולם הבא עצמו דא מאכט צדיקים מאכן. אבער דער רמב ם וואס ווי זיי ברענגען האט גע'פסק'נט די דעה מצד סיבות whatever די רמב ם has מקורות, פסק'נט דאך ווי די אנדערע שיטה אז עולם הבא איז עולם נשמות בלי גופים, און תחיית המתים איז א חלק פון ימות המשיח. אויב אזוי איז דאך שוין דא די הכרח אז ס'איז דא צוויי תקופות, ווי די רבי אליין האט דאך געזאגט, אויב ס'איז דא צוויי תקופות איז טאקע לויט די רמב ם איז מען נישט מחויב זאגן ופליגא, ווי די רבי אליין טייטשט אויס אין די שיחה אז ס'איז דא צוויי תקופות במילא שטימט אלע עניינים צוזאמען, סיי רבי יוחנן goes on תקופה שניה און דאס גייט אויף תקופה שנייה. I think it's א פשוט'ע תירוץ because something was bothering very much. לפי זה. I figured I would speak something about פורים, but משלוח מנות לעתיד לבוא, האט דער רבי געזאגט מתנות לאביונים, how it would be, כאילו שטייט דאך דארטן אז לעתיד לבוא וויל אלעס זיין א אפס לא יהיה אביון, ווייסטו דער רבי האט אמאל מעורר געווען תש"נ what's gonna be מיט מתנות לאביונים, but it'll be have to be ready for next time. I just want to say, על כל פנים. לפי זה פארשטייט מען דאך זייער גוט די רמב ם לשיטתו האלט דאך, איר ווייסט אז די רמב ם'ס שיטה איז מצוות, very interesting, די רמב ם און די רשב א, when we say מצוות בטלות לעתיד לבוא, it doesn't mean לעתיד לבוא on תחיית המתים, it means לעתיד לבוא על הזמן that a person is א מת. אינטערעסאנטע חידוש, I mean also איז א באריכות אין דאס, but that's clear אזוי שטייט אין רשב א און אזוי שטייט clear אין רמב ם אז מצוות בטלות לעתיד לבוא מיינט מען נאר על הזמן כשהוא מת, אזוי ווי עס איז דא דינים לגבי גדולים נזהרים על קטנים that you're not allowed to give them מפריש you're not allowed to give them עבירה to do, I would think that למשל you're not allowed to put on כלאים on א מת. ווייל מ'איז מצווה לגבי מת און שטייט קלאר אין רמב ם און רשב א און ריב ש, אויף דעם זאגט לעתיד לבוא והמתים חפשי על הזמן שמת, אבער תחיית המתים וועט זיכער כרגיל אלע מצוות, that's דער שיטה. די רשב א איז אין חידושי אגדות און ברכות that he had a ויכוח you know מיט חכמי דארט און חכמי אומות העולם, how could you say תורה איז נצחית לעתיד לבוא שטייט מצוה בטלות, so די רשב א answered them this whole אריכות that it doesn't mean לעתיד לבוא means כזמן שהוא מת. בכל אופן, לפי זה קען מען דאך זייער גוט פארשטיין פארוואס די רמב ם מוז לערנען אז, I mean I'm saying לשיטתו that לעתיד לבוא איז מצוות, ווארום ווי די רמב ם שרייבט די גאנצע ענין פון תחיית המתים איז לא נתאוו דארטן שיזכו לחיי עולם הבא, פארשטייט זיך אויב אזוי דארף דאך זיין עבודה פון תורה און מצוות בכדי אז ס'זאל קענען זיין יזכו לחיי, במילא די רמב ם מוז לערנען ס'דא מצוות לשיטתו, מה שאין כן אבער די וואס לערנען די אנדערע שיטה קענען זאגען ניין אז עולם הבא אז אז תחיית המתים איז דאך שוין עולם השכר, במילא לאו דווקא די אז די אנדערע שיטה וואס האלטן די טאקע מצוה בטלות לעתיד לבוא איז כפשוטו לאחר תחיית המתים.